Олимп кунӗ спортпа туслисемшӗн пысӑк та пӗлтерӗшлӗ уяв. Кӑҫал вӑл ҫӗртме уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейпе, вӑл шутра Чӑваш Енре те иртрӗ. Спорт уявне хальхинче Минскра пулакан Европа вӑййисене тата Пӗтӗм тӗнчери Олимп комитетне 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӑмӑл атлетикӑпа кӑсӑкланакансем, футболистсемпе хоккеистсем, самбистсем, баскетболистсем. Регионти Ардалион Игнатьев ячӗпе хисепленекен Олимп центрне ир-ирех спортпа туслӑ 2000 ытла ҫамрӑк пуҫтарӑнчӗ. Елизавет! Молодцы, с праздником всех! Паян Чӑваш Республикинче пурӗ 51 спорт шкулӗ. Халӑх спортзалсемпе бассейнсене хапӑл тусах ҫӳрет. Спортсменсем регион шайӗнче анчах мар, Раҫҫей, тӗнче шайӗнче пысӑк кӑтартусемпе палӑрни савӑнтарать, терӗ республика Пуҫлӑхӗ стадиона пуҫтарӑннисене Олимп кунӗпе саламланӑ май. Паян питӗ нумай спортсменсем тухнӑ тӗрлӗ тӗслӗ спорт вӑййисенче хутшӑнма. Чӑнахах та эп савӑнатӑп, ашшӗ-амӑшӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Кам спортпа туслӑ, вӗсене вот алла чӗре ҫине хурса каласшӑн. Вӗсем питӗ маттур, пултаруллӑ чӑваш халӑх мухтав каччисемпе хӗрӗсем тесе каласшӑн. Тӗрлӗ ҫулсенче Чӑваш Енӗн 13 спортсменӗ Олимп вӑййисен призерӗ пулнӑ, чемпион ятне тивӗҫнӗ. Ҫитӗнекен яш-кӗрӗмшӗн вӗсем чӑн-чӑн тӗслӗх вырӑнӗнчех. Уявра та Олимп чемпионӗсем спорта кӑмӑллакансемпе пӗрле пулчӗҫ. Паянхи спорт уявӗ пирӗншӗн вӑл праздник. Ҫавӑнпа та паян эп ҫӑмӑллӑн чупса тухрӑм ҫак дистанцине ӗнтӗ. Калама пултарап, ҫамрӑксемпе юнашар вӑл яланах пит хаваслӑ. Хамӑрӑн юшалран иртнӗ пулсан та хамӑра ҫамрӑк тесе шутлатпӑр. 2 ҫухрӑм ытларах парӑнтаракансенчен кашнинех медальсем парса хавхалантарчӗҫ. Вӗсен йышӗнче паллӑ спортсменсем, сумлӑ ветерансемпе шкул ачисем, пӗчӗк шӑпӑрлансемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те пулчӗ. Кунпа спорт уявӗ вӗҫленмерӗ. Кунӗпех тӗрлӗ спорт лапамӗсенче ӑсталӑх класӗсем иртрӗҫ.